dem bloodclaat and bring dem a court. Simple. Court and Obeah. Court and Obeah. Weh mi seh? Weh mi seh? Okay. Court and Obeah. Weh mi seh? Court and Obeah. Weh mi seh? Court and Obeah. All right, then the argument is done. Dat mi seh. Nothing and mi nah stop seh dat bloodclaat until 25 done. Court and Obeah. Dat mi, Bossy, weh yuh seh? Court and Obeah. Mi a tell yuh straight up, a deh so mi deh. Court and Obeah. Mi nah tell no lie, mi just a talk truth, yeah. Court and Obeah. A deh so wi deh. Pass the lighter deh. Mi seh, watch di dirty people. All a who mi a Obeah watch mi, yuh know. Mi bloodclaat, dat a di sweetest part of it. Dat mi like, yuh see. Why, yuh know, just mi nah no time fi read di comment. 'Cause mi done see dat. All a who mi a Obeah watch mi. So mi see seh dem a watch how dem a get Obeah dem seh. And then again, a VIP Obeah dem a bloodclaat get, because first man a Obeah dem a, dem a see di Obeah weh dem a get. VIP Obeah when yuh a get, yuh see how God bless yuh, know. When yuh a get standing ovation Obeah, first class Obeah, Obeah weh unu can know, VIP Obeah when yuh a get, unu important. A celebrity Obeah when yuh a get. Right in front a unu. But seriously, people, yuh see all a weh yuh see weh mi gwaan wid a while ago, and dem likkle something deh. A dem deh sitten deh yuh do fi defend yuhself. And weh yuh want mi fi do? Just seh weh yuh a seh, man. 'Cause mi nuh need fi yuh come.